Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ, twendee na ngũmbaũ yitũ, ĩla nĩ Mercy Masika, mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Mũsyaĩĩsya, nũendee na ũtũatĩĩa nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook tũkwate na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, na Instagram Mũtongoi_TV, na ĩndĩ Mercy nake no ũmũkwatĩe nthĩnĩ wa mĩtandao yake ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla ũkwĩtha aitũtavya oyu. Mercy Masika Mũgũro wa Instagram na Facebook, Twitter na TikTok. Mercy Masika. Ila nĩ mbingĩ, by the way, mĩthenya ĩno. Syonthe no Mercy Masika. No Mercy Masika. No Instagram ĩna Mũgũro. Na ĩndĩ YouTube, wĩ subscribe. YouTube, wĩ subscribe. Asante. Na ĩndĩ Mercy, nasisya ĩtina wakwa nĩngwona mĩthĩnzĩo kana awards ila wĩthĩĩtwe wĩnewa nũndũ wa kwĩka nesa, kwĩtha ũyina nesa na maũndũ ma mũthemba ũsu. Wasiona wĩw'aa ata? Nĩw'aa mũyo, na nditũngĩa Ngai mũvea mũno. Tondũ isu nĩ sya andũ kũ, you know, people appreciating, it's a blessing. Yeah. Na no syokaa na blessing at the time. So I really thank God. Tondũ ona ve mĩomo yavungũkie, na wini awards. Mĩomo mingĩ mũno. And ii no doing sya Ngai. Yes. O ĩngĩ ĩtina wakwa nĩngwona tũvisa twa, visa sya twana twanake mũno, nĩsĩ kana wĩ kĩveti na wĩ nyaa andũ. Na matukũ aa nũkwĩthĩa aini aingĩ ona ma gospel, wĩthĩa mũndũ ndena family, ĩla twonasya ena family yũngamĩte. Ũiw'a labda mwanake no ũsyaithisye mwĩĩtu na maikala ĩmwe kana aisye no kawaida. Yani vaina ĩla mĩsingi yĩkĩawa ya family, ũkethĩa mũndũ ũũ, nũndũ visa wake nĩ wa kwonany'a mwĩĩ wa Yesũ Klĩsto, taĩletha e mũvw'ano mũseo. Na ĩndĩ ndiũkũlya, yani kyaũ kĩendee? I think marriages syĩthĩwa syĩ under attack. Na mwĩĩ wa mwanadamu ti wa nini ĩtawa ata? Ti wa chuma. So waema ĩkala, ũnũkũkwĩa, wĩ accountable. Waema ĩkala wĩ nthĩnĩ wa Ngai. Yani, wĩ, wĩtawa ata? Wĩ nthĩnĩ, yani, nthĩnĩ wake. And his words abiding in you. No mess up. Na andũ aingĩ, ndisi, ve vandũ mũndũ waĩlĩte ũmanya nĩnalika kĩmwĩĩ. Vau nĩ kĩmwĩĩ, you know. And so nĩtwonete andũ aingĩ maivalũka. Na ndikwasya nĩ perfect, but I'm saying, I think ve level ya wentha wĩ accountable nĩkũtetheeasya. But ve andũ amwe makwatawa nĩ ndaimoni na sikamalika mũno. Na maketĩkĩla. Na siketana na ingĩ, sika multiply, ũkesa ĩthĩa mũndũ ũsu nĩ wa mũno. And sometimes also background ya mũndũ. Ũtentho ata bringiwa up na culture nzeo, lakini tũi make excuses tondũ ndeto ya Ngai yĩ na standard ĩla yaĩlĩte. So it's really something everywhere that andũ aingĩ meũtia na, you know, I think no ũndũ society yĩlye yu. Yeah. And nĩyonekaa in every sector. And so may God help us, you know, especially aini, kwĩkala twĩ nthĩnĩ wa Yesũ na nthĩnĩ wa body of Christ. Sure. Ũndũ nĩnaisye. Na ĩndĩ tĩivitha mĩsyĩ. Na ndwĩsĩ ĩthĩa Mercy aina wathi no wĩthĩe wathi ndanamba kũnenga ethukĩĩsya, lakini nĩmesĩ ũmũnthĩ kana ka Mercy keĩkĩte kũĩw'a ata, kana ka Mercy kasomeaa va. Na ĩndĩ thayũ no wa mũndũ, mũndũ aĩle ĩka ũndũ ũkwenda, lakini syĩndũ ingĩ, Ve vandũ mavĩtaa. Ĩĩ, ve vandũ mavĩtaa. Ĩĩ. Nĩngũelewa ũndũ ũkwasya. Wow! Aha. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa wini waku, nĩnĩsĩ kana ve maũndũ maingĩ, o tondũ wasya ve matunda maingĩ mokie na mũthĩnzĩo ũla Ngai ũkũnengete, nginya weethĩwa wĩ ambassador wa kũtetheesya andũ ala matetonya, makakuma. Nĩwendeesye kana nĩwaisye kana mbosa break ta ĩla myaka 5 wosie? Wĩa ũsu ndwosa break. Tondũ ũkomanaa na andũ, na watembeanga Africa, wĩthĩaa twĩ athime mũno Kenya, tondũ tũtamanyaa that andũ aingĩ mahavĩte kũ flee kwoo tondũ wa andũ mau mamantha mamoae. Just because nĩ Mahutu, kana nĩ Matutsi, kana nĩ ma, you know, nĩmekie ũndũ, you know, mena mbesa, kana mena, you know, thahabu or something. And so nĩ andũ aingĩ mũno, you know, ona nĩona Afghanistan, ngasya, "Oh my gosh." Tondũ ĩthwaa yĩ harder especially kwa aka. Nakwa nĩ mũndũ mũka na syana. Tondũ aka aingĩ wekala mo makwĩa they've been raped, you know, repeatedly. Nduma vu wĩthĩ syana naumie vu nĩ traumatized. Nendaa counseling, you know, wethukĩĩsya stories sya andũ asu. Nĩmesĩlĩte maũndũ me vinya. And so for me, I feel whatever small thing nĩtonya kwĩka, or to raise funds, yeah, or, you know, whatever. Kĩla Ngai ũkũndonethya. You know, why not? Because it's a worthy cause. Na, yeah, nĩsĩ ngakwata reward, yeah, ĩtunĩ. Na ĩndĩ nĩ wĩa mũseo wĩthĩtwe ũyĩka, ona nginya wa kwina, Ngai nakũathima na aendee na ũkwĩkĩa vinya kĩla mũthenya, na, amen, aendee na ũkũkĩlya. Amen. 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 Nthembo no yo tũnambaumya. We yu kumbu. Ndwĩle kwasyo. Nthĩnĩ wa mbathi syaku syonthe, nĩ wathi wĩva wendete? Na nĩkĩ? Nyendete syonthe. Ve ũla wĩw'aa, wathi ũsu nĩw'aa wini. Okay, kĩla mwini kana mũtavany'a, atanamba kũnengane ndeto ya Ngai, aĩle ĩtha we mwene yamũĩthya. Na mwini aĩle ĩtha wathi waumya, ala waumya wathi wa kaburi lilishindwa nini nini. Wamba kũminister nĩ kenda wĩthĩe no minister kũla kwĩ Vero na kũla kwĩ ũla ũngĩ. Nĩ wathi we wĩw'aa waina ũkew'a wathi ũkweli kabisa kabisa, ninyie naĩ mũndũ wa mbee kũneenea wathinĩ ũsu. Nĩsĩ wenda studio, ũkew'a, "Oh, this is the song." Alafu wĩthi ĩngĩ wĩumya ũngĩ. Wĩasya, "Ah, ah, ah, ah. This is the song." Not andũ ala maandĩkaa mavuku. Waandĩka ĩvuku ũkasya, "This is the best book ever." You know? So I think kwa oyu. Kwa oyu. So I think kwakwa syonthe nĩ vata nasyo. So lately, ĩla wĩvo nĩ Zaidi. Zaidi nĩyo the latest. Zaidi. Nĩw'a, yani, nũtonya ethĩwa ũte na millions of views, but kwakwa, testimonies ila nĩkwatĩte nĩ more than a million for me. Yeah. So, Zaidi nĩw'a wĩngathima mũno tondũ nĩngũmini, nĩenda kũmanya Ngai zaidi. I think ona Paulo avikie vu asya, "Nyie nĩenda kũmũmanya Ngai, tondũ syĩndũ ii syonthe twĩnthaa twĩ chase, fame, money, useless." Nĩ vanity, which is true, syĩnthaa syĩ very empty. Yeah. And so Zaidi is just the song for me right now. Na ĩndĩ, Mercy, kwa kwingĩ, nũkwona, Kenya mũno mũno, ekana na East Africa kana nthĩ yonthe, nũkwona aini kana andũ onthe ala Ngai wĩkĩte mũthĩnzĩo nthĩnĩ wa thayũ woo, methe me athaũki ma sinema, akũni ma mĩio na syĩndũ sya mũthemba ũsu, maikwata kĩla maĩle ĩtha maikwata, ila syĩtawa royalties? Royalties. I think kĩndũ twĩkĩte Ngai mũno. In fact, ona nenda kũlika system-inĩ ĩsu. Nenda kũvotewa none kana nĩngũlika. Wow. Nĩsĩ kana ve ũndũ nĩka. Tondũ ĩnthĩtwe for long, twikwata, ta yu nakwatie 1000. Sisyo royalties syakwa. Ai, wisani vai mũndũ ambĩĩe yo, wetha wĩna wathi wĩna 16 million views, na ikwata 1000. Na tunakwatia the same ithyonthe. Wow. Ni wanyama wote sawa. So, pe syĩndũ isu syĩnthĩtwe si happen. Ndiĩsĩ nĩ kyaũ kĩntho akĩendee, but we believe God, and I really believe God that nĩtũ make a difference. That syana sitũ sikethĩe, you know, that system of, yeah, andũ mekwata, yeah, andũ maĩlĩte kwata what they deserve. Ona Biblia nĩyaĩtye kĩla mũndũ athũkũma aĩlĩte anewe kĩla kyake. And so, ĩti, nĩsĩ ũndũ Yesũ waisye, ala mambĩĩe kwakya na ala mambĩĩe wĩoo nĩmeanene. Makakwata. Vau ti kwa principle, yeah, ĩsu. And so we will see a difference. I think mũndũ avikaa vandũ kesethĩa wasya tũtindaa tũineena. No eko tũkalika tũkona nĩ kyaũ tũtonya kwĩka kĩũ make a difference. Na ĩndĩ nĩ kyaũ aatĩĩi maku na andũ ala mew'aa mbathi syaku, nũndũ nĩsĩ nĩ aingĩ. Nĩ kyaũ maĩle ĩtha meteelete, kana nĩ kyaũ mekũ expect soon? Nendaĩ kumya mbathi mbingĩ sya worship. Sya Kĩsũngũ, nĩ kyo wĩa Kĩsũngũ kyakwa kĩ, kĩ sawa. Kĩ sawa. Kĩ sawa. Yeah, thanks. Ndwananga peace. Na worship, mbathi mbingĩ sya worship. So nĩw'e ĩsu nĩyo direction Ngai wendee na kũni lead. Of course, nĩ mix Kĩsũngũ na Kĩswahili. And nĩka in obedience to God, whether andũ nĩmekwĩloela or not, but I thank God meloela, I'm happier meloela, kana maathimwa together with me. So nenda kwĩka just in obedience, tondũ nĩnĩw'ĩte veva wa Ngai ainivuta. No to hymns, mbathi ngũũ, ila twainaa sya hymns na sya worship. Yeah. And just to redo them. Na I thank God. Wow. Na ĩndĩ ti vau kwa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩaĩ syĩ ta ũu. Nĩ wĩva ũmũnthĩ, ũkewa Ngai akakwĩa, ũmũnthĩ nenda ũmbinĩ, ũthi ũridu wathi ũmwe wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩaĩ. Nĩ wĩva o yu ũsemba studio ka record? Wa kũmũkumya, yani isu sya hymn songs. Ĩĩ. Great is thy faithfulness. Nĩ vata na wathi ũsu. Tondũ nainaa wathi ũsu, yani, ndena hope. Ĩĩ. Ũkesethĩa nina tu by faith, by faith. Na nĩnonete Ngai e mwĩkĩku. Tondũ for a long time. Nĩwĩsĩ we, myaka 20 ti nini, wetele Ngai. Yeah. And not only that, ve maũndũ maingĩ makwa ma stagnatĩte. Of course, yu nĩvikĩte vandũ where nĩnĩsĩ Ngai nĩwĩka. Yeah. So I'm not even afraid of anything. And so nĩwĩthĩte mwĩkĩku. Great is thy faithfulness. I think nĩ wathi ũ make sense mũno kwakwa. Wow, na ĩndĩ Ngai ngetha vakuvĩ na Ngai nĩmwĩa ati no kwĩa mbathi ila ũkwina, akwĩa ũkũne mũkũnĩle wa kaburi lilishindwa. Ĩndĩ tũtine wathi ũsu, kamũkũnĩle. Ĩndĩ tũtine kawathi, wathi ũsu. Oh, wathi ũsu, wĩ vata naw'o? Sana. Okay. Ũsu nĩwe my favorite. Oh. Na upendo. Wĩ worshiper. Yeah, na upendo. Wow, it's interesting. Kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka, umeketi enzini, wafungua wafungwa, twakuabudu milele. Wastahili. Enda wĩthukĩĩsye. Wow. Na ĩndĩ, Mercy, eka kũkwina kana eka mũthĩnzĩo wa wini, nĩ kyaũ kĩngĩ wĩw'aa Ngai ta wakwĩtĩie mbali na kwina na kũtethya kana kwete ũvano wa ũtanu nthĩnĩ wa maũthyũ ma andũ ala matetonya, nũndũ kyu kĩndũ kĩngĩ wendee kwĩka? Eka maũndũ asu melĩ, wĩsilya nĩ ũndũ ũngĩ wĩva Ngai wakũmbĩie? Nĩ mũnenge talanta mbingĩ. Ya kana twĩyĩva. Ve kĩndũ nĩthĩtwe ndienda kwambĩĩa kya fashion. Na nĩngwambĩĩa in Jesus' name. Na wendete ma waterfall. Nĩwĩsĩ nĩkĩaa ngũa sya heshima. By the way, ni ukweli, ni ukweli. Kuonania maũndũ nye nĩthwa nĩkĩte kakoti all the time. And so, ĩndĩ ĩkũlyo yĩta. Yeah, the gifts, ve fashion, na ve, what else? Nĩngwĩw'a ndiĩtwa more in ministry. Yeah. Ve kĩndũ ona nambĩĩte kĩtawa Salt and Light, na nenda kũendeea nakyo. Which is just preach, sharing the word. Yeah. You know, 30 minutes of just the word every now and then. And so I'm excited. Ndienda kwambĩĩa kanisa. Ngai namba ũmbĩta. Ambĩta ngamũkũnĩa simũ. Mũke mwĩkale. Ũkeka road show. Yeah, tũke road show. So, really just to be a blessing. Yes, to the body of Christ na also ku reach out. Tondũ Ngai nũnengete. Andũ aingĩ ala mambatĩaa nĩnatĩe nathĩa, 75% matĩe Diamond. Kwoou namanya nyie natĩĩwe nĩ andũ ma nthĩ. So if I'm there, then I need to make sense and to preach to them and be a light. Yeah. Yes. Wow. Na ĩndĩ nĩ maũndũ meva wĩkaa atatũ ma lasima wamũka? Kũvoya. Wa kelĩ. Kũvoya, kũnywa kĩw'ũ. Wa katatũ. Nĩ kyaũ kĩkũtandĩka kĩtanda? Eka nongele wa kana. Wa kana nĩ kyaũ? Kũnywa chai. Namba ũnywa kĩw'ũ, na nyusaa kingĩ. Ũsĩthe nĩnekalĩ kũu ndiamba ũnywa chai. Yeah, yeah. Simũ ĩsawa kwata syana? Simũ, by the way, namĩkie decision. Ndiamba ũkwata simũ. Nakwata simũ mbee wa mboya nĩw'aa ta neka naĩ. Yeah. So, namba kwĩka ata? Yeah, kana make it Nĩthawa vau. Top 10, top 3. Na top 4. Top 4. Lakini saa ingĩ nĩmĩkĩaa bed after simũ. After simũ. Na ĩndĩ thayũ ũvikie vu. Wow, na ĩndĩ timina ve event kana ve syathĩ wĩtha wĩke mwiso wa mwaka. Mwaka ũyũ tũkwĩtha tũ expect kana corona nĩyeekie ũlondo? Nĩtũmũtavya. Corona ndĩkwĩka ũndũ. Tiwa. Nĩtũkwĩka maũndũ manene syĩtwanĩ ya Yesũ. Ĩĩ, na no twĩke vu kwenyu. Tiwa mũtongoi, by the way. Twĩke crossover. Twĩke kesha. Wow. Na ĩndĩ nĩngũyũneena na CEO, nĩsindelea. CEO nĩkwatya. CEO, mũtavye, mũtavye, mũtavye. CEO. CEO. Nĩtũtũmĩa email. But it is serious. Okay. Kwa nĩ serious. Na nĩwe ũketha CEO, ona kongwenda nĩwe katwĩke na ningĩ tiketha andũ aingĩ, lakini tuketha one off. Tuketa Kamba onthe, tuketa andũ onthe, just to come together to cross over ta, you know, a body of Christ. Yeah. Yes. Asante. Nĩkwatya CEO nĩweew'a, nĩtha ndaneew'a nĩngũmũtilĩla vau. Nĩmũtũmĩe ka email. Wow, na ĩndĩ ti mũvea wĩngĩ nĩ ũndũ wa kũtwĩtĩkĩlya kũka. Yĩngĩ ndũtheea Machakos. Ĩĩ. Ti ũkwetelete mũno. Ĩĩ. Na ti katana mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nĩkw'o kwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩtwĩsĩlangaa kũu, na vala twĩsĩlaa ngalĩ ĩno ya Yatta. Ya Yatta. But we thank God for Machakos. Yeah, a lot of andũ aingĩ mekavaa atongoi. Maumĩte ngalĩko ĩsu. Maumĩte ngalĩko ĩsu, and we thank God. Wow! Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno vyũ o ĩngĩ nũndũ wa kũtwĩtĩkĩlya kũka. Na Ngai aendee na kwĩkĩa vinya na kwenda kwake kũiana nthĩnĩ wa thayũ waku. Na ĩndĩ nĩngwĩsa kũmantha tũtokĩte wĩanĩ. Ĩĩ. Tũnene sya mũsyĩ, ila syĩtawa tisomo. Tisomo? Tisomo. Ĩĩ, ĩndĩ. Wow, tũtathie ũkwatĩkana ava na ĩndĩ TV na kĩlungu. Okay. Nĩkwatĩkana paanĩ mũsyĩ na nthĩnĩ wa mtandao nĩnthwa a bit consistent. Facebook, TikTok na Twitter. Syonthe vai vandũ ndaĩ. By the way, ona vala vata nĩnthwaa nĩvo. So follow me, Mercy Masika Mugoro, and YouTube. Nĩvo ngũmwendela to follow my music and let my music be a blessing. Na mwĩathimwa mũno. Yesũ nũkĩte. Amen. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mwĩso wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndyĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ. Tiwai nesa na mwĩtha na ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatiala. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.